Ko wai ka noho hei mana whakawahi i te kāwanatanga whai muri iho i te kōwhiringa pōti o te motu? Āe rānei ka whai mana te rōpū act ki te tohu i te kāwanatanga hou? I kōrero atu mātou ki te mātanga tōrangapū rā, arā, ki a Derek Fox i te rā nei, anei te pūrongo. He aha te utu mō te Pāti Māori kia eke anō rātou hei hoatahi anō mō Nāhinara? Mēnā ko te Pāti Māori anake te hoa mō Nāhinara i roto i te kāwanatanga hou, ka whai mana te Pāti Māori ki te kōrero ka nui tēnā, kāre mātou i te tautoko i tēnā kaupapa. E ai ki a Derek Fox, kei te aro pērā te whanaungatanga, inā te pōrearea o ngā mahi kaputī a John Key. Me patua rātou mō tēnei. Me patua i te pōti. Ā, kua oti kē te, te, te nuinga i te kōrero, ā, kāre pai ki uru atu a, a Act. Ki te kore te Pāti Māori e eke hei hoa mā Nāhinara, ka ngaro ngā hua o ngā tau e toru kua hipa. Ko Whānau Ora, ko te arotake i te kawenata me te whawhai mō ngā tūru Māori ērā. Ki te noho tahi rāua anō, me tautoko anō rātou i ngā kaupapa here, pērā i te hoko atu i ngā rawa ki tāwāhi. Mēnā ka tīmata te Pāti Māori ki te whai raho, ka taea e rātou ki te kōrero kāre mātou e tautoko ana i ēnei mea. Kāore he kore kei te aro te Pāti Māori ki tētahi whakaaetanga nohonga tahi hou me Nāhinara. Ko te pātai, ka pēhea te nui o tō rātou mana, mēnā rānei he wahanga tonu ki reira mā te rōpū act ki te whakapātari atu i taua whanaungatanga. Ki au nei, kei te whakapōrearea a Hone Kī i ngā whakaaro a te nuinga o ngā iwi o Aotearoa. Ko oti kē rātou i te kōrero kāre rātou i te hiahia i te rōpū act. Kua noho a act hei papa mō ngā tao kupu a te Pāti Māori, hei take pīroiroi mā ōna kaiārahi. Heoi me pukumahi rāua ki te whakaatu he pai te noho atu ki te tēpu o tētahi kāwanatanga nāhinara anō. Jasmine Pearson, Te Karere.